o le tangata o lana pule ia wa usia le lalolangi atoa ma le langi. A o le pule alofo le tua le ua fisanga ia i ta ua le nei tae au. O te whata alofa tuai lo o tau mamalu ma lo o tau paia le avea, le paia le ekalesia le Etena fou, ta inane fo le mamalu mai o Samoa, o lo i tatonu le fale o le tua, ia i mese i lato lo mai moe i lunga le upeng te whailangi. Aile i alo feiva, a wale wha moe moe le nei tae au, ia tātou atu ia wheo fōwha i le alofa maleanga le leo le tua. Let's go share and tell everybody that God loves you. Yeah, and so do I. God is good, and all the time. Lenei le tua. Itemi uma. God is awesome. Let's tell everyone. Let's worship, people. From Monday to Saturday, we went about our chores and our daily lives, but it was that love of God that brought us safely today. But let's turn and give God the thanks and glory. O le tapo inga le swafo le tua tama le aloma le anganga pa ia. I whaafutai lava le lii. A wawana whaafafo. O lea e fia i lo loto. Ma o vivi atu ia te ia i lau pese. The Lord is my strength and my shield. In him my heart trusts and I am helped. My heart exalts, and with my song I give him thanks. The Lord is the strength of his people. He is a saving refuge. Let us pray. Our Lord, the Good Shepherd, who continues to save and rescue us from the depth of our challenges,
We shout glory and uplift praises to thy name, Jesus. We seek the presence of thy Spirit to serve not only as our comforter, but our enabler. Reform us in this worship service we offer to stabilize your praises. In return, blessings upon us all. Le ali'i le leo leo ma moe le lei, e lei se mea mātou te mativai, awa e te utu pupuina le wha moe moe o lau whanau, a wina mo I mātou le ngā luenga mana o lo wanganga pa ia, e whawhanga mata I taina I mātou I lo manuia e whaavavau. Ia vi ia oe I le soifua ma le ola tau mawhai o lau whanau. O Yesu Keriso le whaola, wa mātou ta talo atuai. Amene ma amene. Le ta'alonga lena whai le ekalesia le vaiaso o mawai. Nā luatu la watali I le oe. O whea ai tei. Na latu ai tei fo mai ai tei ia te. Te mane e mata mata le Super Bowl. Whea tu, oio le ta'alonga votek lenga whai ma Kanana Fou lenga. Ele iese Super Bowl na whai, ai ata so otari. Vai o tau siaro. O usong o tau mimita vali. God is good. And all the time. O le sao ainga. O le masani o le aulotu. Ia wa o tau si le fia. A o le toia sao masina te tasi. O le tufa tasi ei leo ni ainga. E la teo te taitaina le sauninga. A o le nei la tae au wa maulunga le tae au. A wa o le tae au le wa. Le sia wao le meo lo su ai te Tauoa, Zach, South Stamion o tau whaf. Tangata, ai leo ta pena lava I le tua I lona tu noa. O tau ia ainga lautongia, ia langi mai se pese, e tali fai tau ai le alofa maleanga le leile o le tua, o le pese o saunia, e ainga a wale masina o February, whaftai I le tua.
te. Ese ale malu o le fai pesele pesele mai. Ia ka au ni ia na sio kinga o le ga ku le mafuka ale saua ma le leo. Tinga malolo ya kumfai. Afkai kumfai manga ia le smooth o le fai pesele ni ka au. Leanga le leo le tua ia toi tatou mafuta a mesi tauainga o me masani faatalofa le suafa manu malo i su Keriso. Tau foli nei sa taia le vai i le sesenga sama o le lai u whapea po ai ia sunga tau le lea ia ken. Sa tu iluma le tua talosanga te amiai falmai talavai Ielanga leo le tua, leo tātou, whai lotu whātasi ma tau le lea. Manga lofa o le tua, nana tausinga, ia le tātou nu, ia o tātou mātua, sunga tau ina ma whaitua, ia le au whai ngā ruenga, leonga te taifono, tā konto ina ma whaitua, ma malu le kālesia, ma māma tina o lama yalo ma whanau, vi ia le anga leo le tua le nei tai au. Maua le nei tai au, tasi foio. Tinao ta mai tai foio le tātou nu, ia mai tai ia hale, ia vea i foi. Tala vai, maua tala le nei tai au, anga le lei le tua, tasi foio ala le kālesia. Mese foi le, alua toto, tasi fasino le fionga tia kono, ia tai au muama le whalitua, alo foi fasino le toina tan whanau le kālesia. Ui alo mafuta mare. EFKAS. Alo iai pea ia tau fitinga nin tamai taifo. Mai via langa leo le tua. Le nei tai au. Le tua fai mesili. Leo wafio mai mtala mai au pa io Samoa. Tātou tāpua i whātasi le tua. Leanga leina au le tua whaalia le nei tai au. Tu mau ia te ia le viinga. Nei maso uma e whavavau. Whavau lava, pāwhtai. Pāwhtai le saunoanga, tia kono tai tai no. Ali tai au man ngā luenga lo tau mamalu, o lo whenga i pēa i le aso ma le aso, ai whaafonga i le kālesia i le sapati. Moni au le saunoanga, tu sai fo i mistasio atari, ia o le tua lea, e leo se le lei o le tātatalo, o si tā mia o tonu, ai ono le pule au au ma si di ese o le alofa o le tua. O le oto e la vea ina le atali i a ken, whaafitai fo i le atali i lo na tali pupua ngā ma le onu sa ia, le tele mautala ngā vai o lo whea ngai ai ma le atali. Ai mise o tau le ulu sina, o la vei halo ma whanau pēr na saunoa Auai ase, ia o lo o le leisi si di ese pēr le tu. Ai whaau le anganga, e pēr na Aumaia le molimau. O le tātou tutala, o la te ia i tātou le sunga le lau mua, le sunga le whai uaso, i a Tauoa. Tātou wifo matatalo i lumo le tua. E whiwhi vai iae o matou tangata mo o matou loto ia te oe o lo matou matai, ono lo uolofa, ono lo uanga lelei ua so o umai matou i lo uolofa tausi mai. E ao pea i le tangata ono matou whaaftaia i a lau fio i leo noa, ona sa e whaia i le tangata i lo urawa mata i sau. Whaaftai, ona ua aulia mai e lau whanau i le nei tai au. Au se aso fo i whaapopo i o mata wola. Whaaftai o lo tala manu i e pea i le nei e ka le sia, ono lo tau singa lofa. I le au na feʻau to ina se ia o lava i se ua o pito i titi. Ia vi ia ma
whaaftaia pea ia lau fio I leo noa. Ona o awanoa o whapena ona e saunia ina ia wheiloa iai ia lau whanau. Ia vi ia louanga lenei. Ona o lofa whaasoa. E pei ona mato moua I pea I le ola tului ale malosi whafowina. Ina ia o mato whaatino I pea ia tiute ia mawhaiva I aso uma o lo mato wola. Whaaftai o le sosia manta mau ainga. E pei ona e whaasoa mai I ala ese ona e ala ese o au whaamanuianga ia ti mato. Ia whaaftaia ia lau fio I leo noa. Ono lau tufa ia malau whaasoa I mea e tausia ia lo mato ola whaatino. E ui lava ona whaataotolia ia tō tino o lenei EFKAS ona o le atua o le malosi ai ia vi ia pea ia lau fio ona o le mana faamalolo o lau fio e pei ona o lato maua e ui foi ona ufitia ia nisi o tō tino a o ainga I le au pongsa ona o maftanga Malepeai ua tatalaina I leoti. Ia vi ia pea ia lau fio ona o loo e whaamafanfana ia te lātou I taimi whaingata. Whaaftai ona o lau tuspa ia. O le tusi o loo awa o ina pea I mātou I le sili ese ale pa ia o lau fio. Ia vi ia lau fio I leo noa. Ona o le Auai whaatasi mai pea o lau anganga pa ia. O loo Auai mai I le whaivai a le lea toa o le tangata I o lavluma. Ai o le whaaftai sili I aso uma e lea noa o lo matamatai. Ono lu lo fatu noa. E ala I le tongi ola e pei ona saunia ina I su Keriso o lo matoli o lo matafaola. O le alo fatu noa lava lea ua o matusa whangai I le malo e whaavau. E ala lea I le tali tonu mar faatuatua faamaoni ia te oe o lo matamatai. O le tatalo ia te maua tupea ia te oe I le whaaftai ale vi inga I leo noa. Ai pangala vale ale ali ie o lo matamatai. E te leo matau upu ono lo uolofa. E te leo matau upu I manu ono lo uanga lei. Ai le o ngatusa lea ia malama atou tāri atu ono lo uolofa tini mai. E tātino lava I le tumu o matau tangata I a leu ia maangasala I lo tatou vā. O le tele o taimi ua leo ngatusa ia la mātou vi ia o lau fio ia mātou a mionga. Ua whaatumtumu lima fo ia la mātou au nanga I lau fio e ala lea I tāleni ia maanga waa ua mātou maua. O le tele o taimi ua lea tangia o fufonga alofa I o mato whaaiunga whai. O isi o taimi ua manu māloa I lava I le angasala I o mato roto. A o upufo I tau tala I o mato ngutu
Ia ua le longo maalie lea i le alofa te le mai o lau fio. E tau tino atu lava i le tofu o matou tangata mo matou ingoa. E tofu fo i matou mo matou. A ngasala ia mawai vainga i o lavluma. O le talo ia e alofa ia avea i le tongi ola. Ina ia ui mama ngalo i o matou. A ngasala uma i o lavluma le ali ie o lo matamatai. I le tino matoto o le tongi ola e pei o ne saumea ina i e Keriso. Ina ia mama i le lea toa o le tangata i o lavluma. Tama o oe o le e malie i o matamana o i mea lei. O le talo i le nei tu la ia e alofa faamanuia i le nei ekalesia. I ona tangata alotu i ainga au tangata tasi. O le tatalo ia e alofa ia e faamanuia pea i la tau. I le ola ale malosi. Ina ia faatino ai pea ia tiute ia ma feʻau. E pei o ne e titofia i la tau. O le tatalo ia e alofa ia e faamanuia i lau au na to ina ia mantina ma le ainga. Ia e alofa faaoloa ina pea i la tau i le poto sili mai lau fio. Auai le tau asuina o le ipuvai o le ola. Auai e lau whanau faatuatua. Ia e alofa faamanuia i au na feʻau ma awa. A toa ai ma ainga. Ina ia whaau penga pea i la tau i le tomasili mai lau fio. Auai le lango sua. I le tala ina o lau finangalo. O le tatalo ia e faamanuia ia lau afio. I tia kono ia moloto ainga. Ia e alofa faaoloa pea i la tau i le tomaisili mai lau fio. Ina ia whaauau ina i pea ia tiu te whai a le ekalesia e pei o na masani ai. Ai o le tatalo i le nei tula ia e alofa le li ie. Ia e alofa faamanuia i alo ma whanau o lo tupu ai i tonu o le nei ekalesia. O le tatalo ia whamamao ni mala man pupuanga i o la tau loto. A ia whaaoloa pea i le poto sili ina ia ata mamai ai, ina ia iloa ai o na ava i matatau i lau fio. O le tatalo ia e alofa ia e whamanuia atu ia inga o loo o matou vāvā mamau atu ai ia mai la tau o loo tautuaina i le malo tele. O le tatalo ia e vaelua tutusaina so matou maanuia. Ai ia e alofa ia e tausia pe lava ia tō tino o lenei ekalesia o loo faataotolia i ai o ngase le ali ia lo matutua. Ia e alofa ia e faatoaina i le ola al malosi. Ina ia tautua i pea ia lo finangalo ale pa ia malsisili ese o lau fio. O le tatalo ia e whaamawhanawhana ia lau fio. Ia o loo ufitia i leo pongsa ono o le maftanga ma e pele ua tatalaina i leoti ono o lo fina ngalo pa ia. O le tatalo ia o se taimi ono matofa alongolongo lea i lau feta
I lai mai. Ia whaangaina i le vai a le le ato o toa o le tangata. Ia tāla ina ia le whinengalo. Ia e alofa te tala o matou. Talina te tala o matou loto. Ina ia o matou talia ina ai i le whinangalo whaali o lau fio. A ia tu mau atua i pia ia te oe i le whaatai a le pi inga e o i le whaavau. A o isi nei o matou tatalo e ofo ina atu whaatasi ai ia matatalo lilo o le tangata lava ia. Ia e alofa ia whai ai pia ia lofu ngalo. Ai aua lava o matou whaataua anau. O le tatalo lea e ala atua i lo sofa pa ia i Jesu Keriso o le alii o le whaola. Ono Jesu. Amen. Le pese ua saunia e le Auai.
O le whaitawino le tuspaia. Tusi mai le whenga tuai le perfeta Isaia whaasifun martolu. O le amata mai le tā whaitau mai le whaupumumua se o atu le fitu. Our Old Testament passage is found in the prophet of Isaiah, chapter 43. We will read from verses 1 to verse 7, but we will take it from our Samoan Bible. Whaafonga maya. Ia fionga pa ia o le tātua tua wha mai o upu wha mawhana whana le tua. A wālo na nuu. A o lenei. O loo wha peo na whita lai mai o le li. O le na whaia oe ia ko poe. Ma na whaia oe Israel ue au le fefe. A wāwa o whaata wina oe. Wa o wala o wina oe. I lou lava ingoa. E whai oe mo'u. Awa o a ule li ilo Atua. O le paia o Israelu o lou whaola. Na ua vatua ai kopito e whai mautongi ola. O ai tiope, masepa, e suia ai oe. Au le fefe. Awa o te ia te oe. O te amaia lau whanau mai se sae. O te whaapotopotoina foi o tō mai se sifo. Sifuru martasi. O i whai upo e fitu. O le tusi whaita uaso, whaasino mo le nei tae hau, evangelia Ioane se fulu ma le tasi, o le whaas fulu ma le fitu se o atu le lima se fulu ma le tolu. As we continue to follow our church lectionary, we're in the Gospel of John, chapter 11. Our verses for today is from verse 47 to verse 53, and once again we'll read responsibly from our Samoan narrative. O na whapotopoto leo le fono, e le au staulang sili ma le au wherisaio, ua lātou whapeane. Se asa tātou mea e whai. A wawa, whai a whailonga e tele e lea tangata. Au le tasi o i lātou ka iafa. O le staulang sili ia i lea lava tausanga. O whai atu o ia i lātou. Tau te le iloa lava se me tasi. Ele i fua mai ia te ia o na whai atu o le mea. A ona o ia o leo staulang sili i le lava tausanga, ni ia vavalo ai, o le amaliu Yesu mo le nuu. Whaitau se o le lima sutolo. Therefore many of the Jews who had come to visit Mary and had seen what Jesus did, put their faith in him. But some of them went to the Pharisees and told them that what Jesus has done. Then the chief priests and the Pharisees called a meeting of the Sanhedrin. What are we accomplishing? They asked. Here is this man performing many miraculous signs. If we let him go on like this, everyone will believe in him. And then the Romans will come and take away both our place and our nation. One of them, named Caiaphas,
who was a high priest that year, spoke up. You know nothing at all. You do not realize that it is better for you that one man die for the people than that the whole nation perish. He did not say this on his own, but as a high priest that year, he prophesied that Jesus would die for the Jewish nation. And not only for the nation, but also for the scattered children of God, to bring them together and to make them one. O Aumaia le tua, o Upua le tua, tātou tālosia le anganga o le tua, ia ina ia whaaifo i o tātou vaivai, whaamatana loto i o tātou longona, ia wale fatu le feʻau lo tau la langa mai. Ia I laua fio pele tua le viinga le faamanu, le faanetanga, nei se i o I le faavavau lava. I la uava tele ma le faaloalo. O tae au le Aumaua, a ole, lao le wa saunia I le tua. O le o I mata leo le ekalesia o aula na Kolisi Fa feʻau. Leo lo iai le sunga I le laumua, le sunga I le uaso, o leo wa vea matatu tofi. O le ale to te faamatu se matu faamtalanga I se teimi o momua. A o le tatu to'o mo le nitai au, a wale Savali o le tala lenei, le sunga I le au, mai Kanana Fou, le sunga I a Tauoa, Zach. Taua ona avea I le whaatau vaa le vai e whai masui o Kanana Fou a o lau Kolisi Fa feʻau. E avatua I se nganga whaatai I le paia o le ekalesia. I le tamato ina wa pia fo'i I le mamalu o le ekalesia ona o le tau alo lo fatu la e pei ona iai I le taulanga o le seminari e pei ona o ina I tausanga taitas o tatalo aia le Kolisi Fa feʻau I alofa le atua o lo pule tatale I faamanuianga. A ia whaatou tumuina ia tūlanga uma ua whaangangauina. Ona o le tau alofa tūlai tama whanau a le ekalesia o au. O loo whapena ona o tauina I le aai o le ekalesia. Ai atonu e avea fo'i lenei avanoa. E momoli atua I sanganga whaatai. I le tamato ina whapea fo'i I le mamalu o le ekalesia. Ona o le avanoa ina ia ta pena I se feʻau aua I le tala le lei ale feʻau fo'i I lenei asa. O le tatalo ia whamanuia ia le atua I tonu o lenei ekalesia ae whaatasi ai ia lana au auna. Ai ia manuia ia I le whaafongaanga I se upu fola o le nei tae au. O le launga I le sofa mamalu o le atua o tamā o le alo I maleanganga pa ia. Amene. Ua maua I le tata matua, I le tusi o
Ioane I lona mata apu e se fulu tasi, a le fai upu, e fas fulu maleiva, e o atu le lima se fulu malua. E pei ona iai I le fasino ala, a le tato tusi faatawaso, a tato e kalesia faafonga maia, o te toe faatawina. O kai afa o leo staulanga sili ia I lea lava tausanga. Ua ia fai atu aia I te latou. Tau te lei loa ea I se mea tasi. Tau te lei mawhauwhau foi. E au ngā ia I tātou o na oti o le tangata to tasi molinu. Ina ia le whanau I foi I le nuu malapa. E le I fua mai ia te ia o na whai atu o lea mea. A ona o ia o le ostalanga sili I lea lava tausanga. Na ia vavalo ai o le a maliu I esu molinu. E le ngata I le nuu a ia whaapotoina ai whaatasi I le whanau a le atua ua tā ape. O le autu o le nei asa e pei ona whaapuina e whaapea. O le Satauro o le a Aumaia I le Lotogatasi. O le Satauro o le a Aumaia I le Lotogatasi. O upu nei ua whai matata matua I le nei taeau. O upu o le alanga a le ositaulanga sili o kai afa. Ina ua whaia I le whaonotanga a le au ositaulanga a le au whausai o Atua ai matangata matatua. O le alanga ina ia whaailoa I le whina ngalo alofa a le Atua. A o whaia ia manatu na tunga leanga a le whono ina ia tau fia ia ngalu e ngalofa I Yesu. Ina ua toi whaatuina ia la salu. A tonu o le alanga lava lea sa a mata ai ona fuafua I le whaasatauina o le tato whaaola. Ina ua alanga I le ositaulang sili. E ao ngā I tātou o na oti o le tangata to tasi a wanu. O le whono o lo whapea sa tau pule ina ia tau fia ia ngalu ngā lofa Yesu. A e pei o whaari ai I le alofa sili ese o le Atua. E pei o le whanotanga ua manao I le pule a le malosi. Ai o le Atua o manatu alofa ona tangata. Ina ia sa o loto I le tula whono a le ola polonga. E sili o na oti o tangata to tasi mo le nu. A toa ai ia mawhanau a le Atua ua tā ape. O loo a tangia I le nei tūlanga I le ai o se whaatea e se ina I le alofa a le anga le lei o le Atua. Aua I ana whanau. Po le a lava I le whaingata po le matautia o pule anga o tangata. Ae pei e tū malele lava I le alofa tūnoa o le Atua. Auai
ia tangata sa ia whaia. Ina ia o mai whaatasi, ina ia mo popo ia lana whanau, e pei ona tāpe a peina, ona o leola saisaitia, a leola polonga, i pule anga se. A tonu o le whaamapoponga foi lea, e pei ona tala ina e le perfecta o Isaia, i tangata o le atua, o le finanga lo alofa le atua, ona tangata o lo wha, pēnā ona iai i le tāwhianga i Papulonia. E pei ona iai i a whaupunga a le tusi o Isaia. Auai fefe, a e sopo i atu i le vai o te ia te oe. O te Aumaia i a lau whanau mai sae, o te whaapotoina fo'i o tau mai sifu. O upu a Isaia ina ia whaailoa i le whina ngalo a le atua. O le atua e pei e ngau alofa i le whanau ua ia tōwhia. E pei e sasa i maawai i a lana whanau e ala i le tāwhianga. Ae o le atua fo'i o ia o le alofa tūnoa lava ia. I tonu o saitaitiana, ia ma tūlanga uma e peina a ngai atu iai i le nuu o Israelu, ia o lo tū malele lava i le lofa tūnoa o le atua o te ia te oe. O te whaapotoina mai o tau mai sae, o te amaia fo'i o tau mai sifu. I le eka le si iae i Etena fou le nitai au. A tonu o se whaailoa, a se faamanatu fo'i le nā, a wā tātou i le whanau o le atua. Po o ālava ia ti ngā mawhainga tāolo o whapena o nā o tātou whaafata ngā iai i le nei vai tau. Po o le atotoa o le malosi. Po le mawhtanga i mai pele o motusia. Po o a inga fo'i Samoa ua tatou vāva mau. O le tala lelei le nitai au. A ua to te pupole o te ia te o tau. O te tū whatasia mai o tau ia mai sae mai sifu. O au e tasi ai o tau o le Keriso lea. O le Satauro o le Aumaia le Lotogatasi. E po le alava ia tūlanga o whaingatā e pei o nā tatou iai le nei vai tau. Ia tātou maupea i le talitonu mal faatuatua faamaoni i le atua. Au le ola au auna fo'i i le atua e te tau o nā tātou tau sisi iai. E te tau o nā tātou faamaoni iai. E te tau o nā tātou faamaoni i tāleni maanga wā. E pei o nā totofia i tātou i le atua. Tātou anga i luma, ina ia tautua ia le atua ia manana feʻau.
ona e pe ta ape lava I tātou ia mau tātou ainga mau tātou e o masani I tutuila Auai Amerika I o mawhea lava o tutonu o le nei kolope e umalavato e Aumaia faatasi e le Atua I tātou o le whanau o le Atua. Wa uma o na whaatawina e le Atua. Ua uma fo'i o na whaaingoa o e le Atua. O le tangata ke wisiano, o le tangata he faatuatua I le Atua. E te tau o na tangia I le alofa o le Atua, I te tonu o tatu ainga, I te tonu o tatu ekalesia, I te tonu o tatu mautanga. Po le a lava I le whainga tā, o le upua ia a Isaia o te ia te oe. Po le a lava I le whainga tā, o te Aumaia oe mai I o ti ngā. O te taina mai oe, I le ala se, I le ala sa o le Atua. I le tatu e kalesi ai le ni. Tae au po le alava ia tūlanga o lo tatu iai ia tū mau I le faatuatua man faamaoni a le alofa o le Atua. Ina ia tū fatasia ia tatu ainga. Ina ia tū fatasia ia tatu e kalesia po te tonu o le a-Faifeau, po te tonu o le au-talavou, o le anganga o le Atua I tu fatisia I tātou, e pei o na iai I le tātou au tu. O le Keriso, o le alofa tu noa lea o le Atua. Ina ia o tātou maua I le Lotogatasi, a le ola feʻau ai, I te tonu o tātou maatanga, I te tonu o tātou ekalesia, I te tonu fo'i o ainga. O le alofa tu noa lava lea o le Atua, e pei ona ia Aumaia ai I le tato ali whaola o Iesu Keriso. Sa ia maliu, sa ia tānu mia o ia. Ona o le alofa tu noa o le Atua. Ona e te tau, ona oti o tangata o tasi Iesu ia I tātou uma. Ona alofa tu noa. Ona o lona silisili ese, ona o lo paia. Ona o lona paia. Ia tautua nā. A o tātou Savalia I lenei asu sā e tau atu I le tongi ola a le Satauro o Iesu. Ia tātou tātou mānatua. Ina ia tātou mānatua I le alofa tu noa o le Atua ia te tātou. Ona o le Satauro, o le Aumaia I tātou I le Lotogatasi. Ona o le alofa tu noa o le Atua e ala ia Iesu o le tātou whaola. Ona o Iesu o le tātou alii o le tātou whaola. Amen. Sau statement o mau atu ai leo se anga tonu.
Awa fo i le faamoemoe ma le galuega sa fitai i tugai laususuga i le laumua. O le Savali lenā o le tala lelei lenei taeao. O le a le toe pa'i ai le taita'i. Ae whamai o le Satauro. O le Satauro e tau au fia ma Auai le Lotogatasi tasi. A o tau sila le tātou Satauro, just two wooden sticks put together. Te le olopo le ale mātungo fia. Ae whamai e Auai le Lotogatasi tasi le Satauro. Theological speaking, whamai le sunga le tofi. E wholau lawa le tangata. E tele fo i whaafita au lima popo ngā whasanga i mai tā ua. E whamai o le Satauro na te draw mai inga i tātou i titonu. It points out to the four corners of the earth. Sasai, sasifo, saute, i Atua i mamatu. People, God continues to throw out life jackets. E leo ia sisi o tō lo alala mai titonu le fale o le tua le nei taheo. Without burdens. O le popole ia o te le ilo faamatala. We all have our burdens and our problems and our trials and tribulations, but we're being reminded today. He's throwing out life jackets. O lo avatu ia ofu la vea ia le tua ina ia toi o pongi mai ta ua. Draw us into the cross, po mai e tumua i te tusa i ta ua, te saunoanga o le alofa tu noa le nao le tua e ala ia Yesu, e ala sa tau o lea. You could be on the brink of elimination. You could be somewhere that you feel lonely, troublesome. Trust me, in God you will always have hope. Well, it's out there in the time of fire, I was saying hinders a teenager, but they couldn't. They plotted, they tried, I let my fire in the teenager. O leo wau, le whaavavau, le whaamoemoe, e pēr nei eid, mātung o fia, fwoi le tala na fi le au leo, o le mālo le tua. Ai, sau stemi ana watu ai leo se langono ta mai o le nuu, lau sunga i la oa o le lau mua, whaaftaitele, mo le matu pala pala i le nei tai hao. Ai, o le awhai u le tātou vaenga leo le sauninga i le pese o saunia e ainga ia.
lou mativa, o te mao ahinga i mātou. O lou maliu, le ua o lai le tangata. O le a ese mātou tala a whaita ma. E le mawhaina tatongi le taulanga sili. Ne e saunia mo i mātou e ala i lo wano pele. Le Satauro lea o la wafio le tuana e whaivavenga ai. O le na se so ai le langi me le larolangi. I lo walofa tu noa e ala i a Yesu. O le fia no fwa e ai la lau whanau tau mawhai ma le au faatuatua e meisio le ekalesia le Etena fou. Tau ia le tu e ne titi mwhatau whaitau wane ia. O i eisa mātou sao mo la wafio le neita ea o lau taulanga. Whapa ia e anga le lehi ma faamanuia. I e la tō wa saunia ono Yesu. Amene. Sau stemiona. Sau no atu i leo re te maa le nu. Au le atu le amanoa. Ia i le mamalu a inga wa. Lau tongia mo le nei masina. Ia o wale wha moe moe le neita eo i le uavatele ma le wha aloalo. O le faatalofa o lenei auaiga le mamalu o le sauniga. Matou ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le ekalesia. I lenei aso sa faapitoa o aso sa o aiga. O nisi nei o aiga. Ua lautongia mo le nei aso o le a mātou tamawhai atu ei. So mātou sao mo le nei aso sa. O le sunga e tamato e ina ma le tina o le ngaluenga. Ma le whanau. I Kolia, Vise, Ailao Junior, ia mai tofi. Fale tua to ina pingsonge malolo. Tun fai e liapo. Tia kongo ia tautai longo leo malohina. Tia kongo ia inga whaimea soo ma le a inga. Tia kongo ia tae o mua ma le a inga. Sao se me atu. Sean malolonga mai awa. Susunga ia Sani ma Janela. Tofi So'o ma Sarona, Jasmine Faulalo ma Anderson, ia whapea foile nei tangata whatau waa, ia ma le tina o tamaiti. O lea mātou tamawhai atu ai, sio mātou sao e tūsai mo le wha moe moe, o le nei aso, e whapopo ai le launga uma o na saunia o le sunga i tofi, mo i tātou uma. O ai mai loa, lau sila sila ma lau whapunga whaleanganga o lea mātou tamawhai atu.
le tala tusi. O le faamoemoe ua taunuu. O le laau o le soifua lea. O le tau soifua ma tatou ola e fili fai e sea. Ai faauta ia lenei taeao. Ua tatou tasi le futi afu o le alofa ma le tunoa o le atua. Ia I le atua pea la lona lava viinga. Nei maasa umai le au noa. Ai fai mai le manatu au tu e peon sau noa ina le sunga tofi mo I tatou I le nei taeao. O le Satauro, o le Aumaia le Lotogatasi. The cross will bring unity. A wawa whapea lava na lofa mai o le atua e le lalolangi. Wa ia Aumaia ilo na tali e to atasi. Ina ia le whano se tasi e faatuatua ia te ia. Ai ia maua ia le ola whaavavau. For God so loved the world that he gave his one and only begotten Son, that whoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. I would be so We live in a world of divisions, scattered upon this globe with everyone holding on to their own criterias and agendas. And as we continue to search for unity, the families designated for this month of February, Family Sunday, would like the words of Caiaphas. It is better for one man to die for the people than the entire nation to perish. The death of Christ on the cross brought unity to this decaying world. O whailo e Caiafa leo staulang siri finangalo alofa o le atua. E ala ia Yesu Keriso. Le atua e nawa lofa il tangata. Ina ia mawal sa tonga I leo la atali. Le lalo langi wata ape ma ua tau mawai o no tofinga. Wale mawa se tasi e pe yon finangalo ai Yesu. Ia o tau fealofani. Le tō whaala inga whaale atua. Wa ia Aumaia mai lona atali I pele tō tasi. Ina ia tō e tapu e le whawhao. Tau au fia mo pongin pale ali I o lana ngā luenga fōfōa. Ina ia tasi tātou. E peo na tasi tamā le alo. Ma le anganga pa ia. Le atau whai atu o nei a inga. E faamatala atu le tasi po le unity. Le tasi e maua I le Satauro le ali. Si mai loa lau sila ma lau whaafonga. O le atau whai atu I se ata pupu. E tuli loa le fatu toto mo le nei taeao. O le Satauro, o le Aumaia le Lotogatasi. The cross will bring unity. I was lost.
O le Satauro o le tatou ali whaolo Yesu, o le tatou ala I malo lea I le ola I whaavavau. Le Satauro e tumua I tutusa umai tatou. Le Satauro e tanumia ai o ta feʻesea inga, ma loto ua feʻainai. Awa o le Satauro, o le vaipuna lea o le nofo fealofangi, ma le agaga feʻoeoe ai. Upua le atu nuu, e taape, ai taape lava I nuu potopoto. E tuma lele le matai o le galuega. E loa outou o uso moni, pe a outou nofo I le fealofani. E ai ngai o le atua le nei tae ao, ma I tatou uma ua mawhai o na tatou tapua I faatasi. O le Satauro, e Aumaia le Lotogatasi, pe o na tou whaafofonga ma tatou whaalongolongo, I le launga I le nei tae ao. The cross has brought unity into the world. Whamatala whaalautele le anganga o le atua, so mātou vai ma so mātou le atoa. Ma ia no fo amu I ai mawhina ngalo feʻau o le nei aso. Tu mau pea ia te ia lona lava vi inga, nei se I o I whaavavau lava. Amene. Fio mai lunga e se wai le to asa ai le ngalo ya Yesu sama pe o au Atua faamanatu sama pe au o lenei sauni ai Atua faafetai ia vivi ia Yesu Testing. Oh, a-Faifeau Auai. Alofa. Alofa ya Yesu. Tamapei. Oh, lenei sauni. Femai. Uafaola Yesu Tamapei o au o lenei sauni e matua faafetai Yesu we love o se pangota malo sile filile estreunga tu woman
Le tele anga tala faavevesi solotanga Aole mana mailungana te suia le to asa Ile tele anga sala faavevesi solotanga Aole mana mailungana te suia le to asa Ina ia moe o maule filimi tasi le loto ia yes Orangala ia mafia Wala se tama e peio lenei sauni ai faakaeetia ya vivi lenei sauni matua faakaeetia ya Yesu Me kasi paki mo Auai ngai. Ya ele faia se pamkalanga. Sango fuama ma faule. Sa fa peu por to ina life jacket. Ya fa solo le ma ai ole ngai ka ko seila mar ka ko maring. Ya life jacket ma sangi le vasa. Sa fai kau foi le lango la eo ko ngingara Auai ngai. Ya lang blue. Ale la piele uliuli. Wa pele fa kai Auai ngai. Fiongar ki a kongo ya ainga fai me so oma. Ki ori. U fa pi lango uliuli lango makai. Fa kai. A o fa pele la lango lang buanga le. Lango la Auai ngai. Ya baby blue. Ya malo baby blue mo nge yas mal fa moi. Ya mga ku foi le. Ole sungal kofi. Ya kamar pisam. Ya ele kioa baby blue nge yas. E mga ku e sa fakal ko fa ni supa. An fa moi kaya malaso. Sa faka i le kua. A fio mai ma kala mai au pa i o le ngulok.
Al whawhonganga Samoa I kupu mei, ala uwhai ngā luenga, kofi. Whawhonganga le ngi aso ma le whamoe moe, sevi ia le anga leo le kua. The grass bring unity. E umau kaunga lura sunga le wa ave o Kanana Fou. Unity. Le anga le leo le kua. Ma le whamoe moe, le ngi aso ma le feʻau kaua. Ia whikai kunga ilang sunga le wa, le o whawhonga Samoa, a mese le nguloku le ngi kai au, ia le kalisia. Whamoe moe sa, mo miki ai ainga, mo miki ai e kalisia, a le kalisia wao, I langa lupe whalele. Le ua, mai ale ngā luenga. Ale so wafo yo le vasa. Fa mai e pipi papa, pipi maa fo I fingoka o ngā kaifana. A wale ngā luenga whikai kunga e le sunga le wa. Via langa leo le kua le whaonga inga. Ia o le whamoe moe le lau mua le sunga le. Whai aonga, a mese le li pule. Ia se kasi o waunga leoa. Whalele le ngei kai au, whamoe moe. E ala le ufola. Moli le ngā whawhkai, sumai o le sunga ko inga mat whatkua. Fioko le fionga kai kai whongo man laula wa whongo malu le kalisia le ngai kai au. Whawhkai lo sunga le wa. Malo susui, malo ka penga. Koea se anga ng whakaungu leo lo whamoe moe. Whamalo whai o whaiva. Leua, whawhawhonga mo mako whalongolongo. I le ngā luenga I le au matpo. Ia e le kulafoa I le kua. Whamalo whai o le whaiva. Ske mionga wha umaleo skala le kalisia I whele. Ia kako whakasinga le nge aso. Whawhakai Samoa. Malo le awhio mai mi kala mai au. Kako molimau winga le nge aso ka ua. Le ngaka I langa wonga wao. Ia mese le whamoe moe o ainga. Whamalo whawhakai sunga toina ma tina ngā luenga. A whionga I ki a kongo mwhatikua Auai inga. Ia ka pinganga whamoe moe o le nge aso leo maia. Sa kele alo fia siva le pese la makanga. Ia sauskemi a ngau siva lea. A whawhakai mo ngā luenga. Whamungia le kua. Whamungia le kua I kako ngulok. Samoa, wo me masangi mwhaiong kako mafuka le nge aso. Ang lei le kua. Whamungia le ngulok. Whamungia Samoa I lau whawhonganga. Vi ia langa leo le kua whawhakai. O te tū, o te whewhe, o te tū whoi, o te popoli. Upuna re nei tai au. Nāua, sau no atu ta mao le nu. Le toi whaasiria sa tala. Ole, sau noanga lava le tai ti a kono. Ia Auai le whaamoe moe le nei tai au. O tula I atu I lava tele ma le whaalalo I le nei tai au. Ono nisi whoi o. To ia whoi le laulau. Wa lava le tausinga o tātou mātua whaaleanga. Ia whaatasi ai ma tātou sene le nei tai au. Ia usi mai le. Whaafonga ma le sila le maau le kalisia. Nisi whoi o lo whao o mai pēr le alofa o tātou mātua whaaleanga. O le whionga I le ti a kono ia Jerome sa le fua
ainga fai to nai fa tasi ma le sunga le tatu tofi pa tatu lulu lima ma le tofi e ma fai ni se tatu tala mun mun ia fa tai mo lava no e le to e tele stala no sunga le lau mua na ua vatu se matu longona te mao le nu tu sai foi male ngā luenga foi na whea ngai ma lau sunga le nei tai au fa o matu matu tala i whele longona le anganga faagaeetia le ekalesia a umi le ngā luenga le lau sala i nā umi a tele foi sala i nā tele wa o le upumoni lava o loo matua tele lava le tuunooma le alofo le tua ia i tatou ai le fia no fuae malo le soifua faitaulaga faafetai le aau mafolo mo le tua ma le galuega ua lē mafaitauina le tele ia o tataofi o le tele foʻi lenā o outou manuia lagā se leo no le manatu mai le mavaivai ma le taʻitaʻiga o le tatou galuega faafetai tele o lea ua o le toe sapati o le masina a le togi maa lava tulou lava le upu ma lona faaaogāina le mamalu le ekalesia i ona aiga ma tafale ai meisei foʻi i latou le au faapopo le tua o loo ati lona faafofoga ma lona silasila opu a le tatou komiti lenei taeao i lē alu vale pe mauina se afu le ligi i le galuega le tua o lea ua outou sasau ua outou foaʻi ia o le tua i ai le manuia e tali faitau atu i lo outou mamalu silasila ane o le tatou faamoemoe lenā lenei vaiaso faamalolosi mai le faagatama o le nuu o astofi ma le asogafua ia e lona i tulā pe ona masani ai vaai le tatou ana pogi o lea ua i ai le tofā le ʻaufaigaluega ia ua alo aaiga ia ae ese ia le tāua o lea faafofoga le tua o le faitau mai le tua e tusai foʻi ma le tatou talutaloga molimau ai le aiga tiakono o loo maua pea le soifua ma le ola malōlōina o le tatou nuu le asitonaʻi nei le se fono tatalo ona o le tofiga le ʻaufaigaluega a le pulega i faifeʻau maʻoaʻu le malōlō le tatou fono tatalo faamolemole a o le tatou le ʻaufaigaluega i faifeʻau maʻoaʻu mo tatou taitoʻulua o le iva le taeao fai mai nei le tatou malai o le a taʻitaʻi ai le susuga le chaplain ia fuimaogo sama le ato o le afeagai ai ma le galuega i lelei foʻi asitonaʻi ia ai meisei foʻi le faasoa i le pepa faaleagaga ia o loo agatapena ai foʻi le faamoemoe o lana auauna faafetaitele lau faipese mo le malologa na sa feagai ai ia o lea ua toe amata le faamoemoe le tatou galuega masani i le asolulu a saunoa mai lava le auasafo alu ma le asafaleile o le a faapena ona faia aoga sasā manaia tele le toʻatele tumau ai pe faaupopo i ai avatu le faasilasilaga i le tatou i tulau ia e tatau foʻi na fai se tatou iugi le aoga sasā lausuga le taitaʻi ma le ofisa auā le faamaupopoina ma le faalelei atileina manuia toega lenei aso ai meise le faamoemoe faamalumalu pe aao le tua i le faavauvau ma le faanoanoa e pea ona leoleo ai le fagaloa nei le valaau paia o le tua ia e nisi o tatou tauaiga ua ma aumea mamae pule pe le tua i le soifua ma le tatou ola ae tatou tatalo mo le tua e ala i ona faamaisega ia e meise o le a faiu le tatou sauniga i le tatalo ua maaea le galuega le tua o le tagata ae lalafo atu ma le agaga faaloalo i lou lava agaga paia folau lauafio le tua i finagalo mo matou loto tapuʻeina lo matou ola auā lauafio le tua faafetaitele le maualuga o le faasoa ma le avanoa ua matou maua ia ma lau kolisi faafeʻau tamā o le a matou see le fale o le galuega faauau nisi o matou tala a tala lua foʻi se taimi o mamua lenei vaiaso ma ana savaliga alofagia le tua ia tumau mai ai matou ma lau fanau uma le manuia ma le filemua oe le tua lo matou tamā le alofo iesu keriso le alii ma le faaola a o le mafutaga faifai pea ma lou lava agaga paia nei se i oo lava i le faavavau lava amene